posachedwapa tikuonesani programu ya Kulinji imene imachitika pa wailesi ya Times ndipo lero lino pa 3 March 2025 limenenso lili Mother's Day, siku la holiday. Programu hii yabweraso ndipo akambirana nkhani zikulizikulu zimene mungakhale nazo chilipita taonelani kuti muzisate. Malawi akhala kumatisiya akumenyera ufulu wathu wa dziko lino munjira zosiyana-siyana, ndiye timakumbukira zimenezozo tsiku lake limeneli la 3 March. Ndi tsiku la chuti ndipo ndi tsiku limene mtsogoleri wa dziko amatitsogolera ngati dziko pa mwambo umene umachitika makamaka nthawi zambiri umakonda kupita ku Nkhatabe chifukwa ndi kumeneko ku Nkhata kumene anthu opitirira 30 anaphedwa ndithu kuomberedwa mfuti ndi atsamunda nthawi imeneyoyo chifukwa chokuti panali zochitika pamenepo anapita kumeneko atamangidwa atsogoleri awo ndi anthu anapita kukanena kuti ayi anthu amene wamwa amasule basi, ndiye kunali mpungwepungwe kumeneko atsamundawo anaumva mifuti asilikali atsamunda chifukwa tikamati atsamunda okhala ngati kuti anali azungu koma ena ayiwo anali anthu akuda amene amaphaso anthu akuda anzawo zoopsa basi. Ndiye anthu amenewa anayikidwa manda ena ake kumeneko ku Nkhatabe ndipo pamenepopo ndi pamene pamachitika mwambo umenewu nthawi zambiri. Ndipo leronso chimodzimodzi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makathi Achakwera akhala ali kumenekoko kutsogolera mtundu wa Malawi pamene tikukumbukira imfa ya amalitiri amene wawa 3 March ndi tsiku lake. Pano pa wailesi ya Times program ya Kulinji yafikanso sitikukambirana zimenezozo za tsiku la amalitiriro, izo zinali mongodutsamo kwa chabwanji kumene muliko ku mzinda wa Blantyre kwa chabwino kwambiri weatherwise wangali complain. Tayambanso sabata ina ndipo programu ya Kulinji yafikanso. Mu programu yathu lero tikukambirana nkhani za zimene zinakhala zikuchitika makamaka cha kumapeto sabata yathayi. Mmodzi mwa nduna za boma mu boma la Dr. Lazarus Makathi Achakwera, nduna imene yakhalitsa kwambiri one of the longest serving ministers mu cabinet ya Achakwera amene wanda Sostin Gwengwe. Ntchito inatha sabata imene yapitayi mwadzidzidzi. Kunali kutha ntchito kwake kopatsa chidwi chifukwa zomvekazo zikumveka kuti imene inatha likhale lachinayi kodi pamene mtsogoleri wa dziko anadzapita ku nyumba ya malamulo kukayankha mafunso momwe amachitira nthawi zambiri. Dr. Achakwera ndiye ali mkati mwa parliamentimo akufotokoza ifa nthawi imeneyi kuti mademo mavenda akaunjika atawira kwa basi, ndiyeno mtsogoleri yupo pita kukayankhula kumeneko koyambirira anafotokozera zimene yakuchita pofuna kuchita address nkhani imeneyi yakukwera kwa mitengo. Ndiye nthawi imene amafotokoza zimenezo ndi pamene inazatuluka nkhani koyamba kuti yayi ineyo nkhani imeneyi yandikhudza ndipo pali zingapo zimene tikupanga. Chimodzi cha icho ndi chakuti ndasintha unduna wa zamalonda ndipo kuyambira lero nduna ya zamalonda ndi avitumiko mumba. Andi nkhaniyo imatuluka pamenepo zomvekazo zikumamveka kuti mmenemo nkuti awa olemekezeka wakutumbikika Sostin ali mmenemu analowamo ngati kuti nduna ya zamalonda adatulukamo ngati phungu wamba. Inali nkhani yodzetsa tsimwe kwenekwene komano nkhani simeneyo simachotsedwewo. Nkhani ndiyakuti ndithu mademo amenewa atachitika chifukwa cha nkhani yayikulu imene yakhala ikuwira kwa nthawi yochuluka yakukwera kuwirikiza kwa zinthu, mitengo ya zinthu. Ndi awawa mavenda akaunjika anayiona kuti nkhaniyi yakulira yafika posa kwa mwana wakanaphala ndi anapita ku msewu mwa ndondomeko. Inali demo yovuta koma yopsa koma yabata mapeto ake. Chimodzi chimene chinachitika, pachitika zambiri, chimodzi chinachitika ndi chakuti mitengo after mademo amenewo yakaunjika inakhwefulidwa
poyamba anachosa malicense kulanda malicense matrader kena kwa anabwezera afterwards mitengo ija inagwesedwa later on ndi pamene amazati kuti ayi ndunayi yasamukapo apa yachidwa replace ndayamumba ndeno pachitika reshuffle ndithu chifano mumbawo anali kuleba ndiye kulebaku kwapita adimbawo anali deputy ku transport ndiye ku transport iko wapita baba malondera so ndi mmene zakhalira so tikufunsa mafunso angapo kuti kodi reshuffle imene ithandizira iwonjezera value ku cabinet iyi kodi nkhani imeneyi yakutsika kwa mitengo after mademo imeneyi tione bwanji makamaka kuti after mademowa nduna yachosedwa mitengo yakhwefuka kodi kutoko ndizotheka kuti mitengo nkumatsika chifukwa ndiye mitengoyo ngati inatsitsidwa mwantundu ngati kuti idakatsitsika datu nthawi inayi yonse even without mademowa chifukwa chani aboma anadikira mpaka nazikhale chonchi kodi mitengo imene ikhazikika chitsikire kodi mitengo imene yakwerayo ndi yambiri siyokhayi inayo ijire bwanji is this sustainable action kapena inali firefighting kodi ndunazi zimagwira ntchito zikuchita adi value ya mtundu wanji ukayendesedwe kaboma mmene zaonekera apa mchifukwa vuto limene lili ndiye linakhazikika lidakali so nduna inali pamenepo ndiye mapeto ake yapezeka kuti ayisamutsapo kodi iwowa angofera zaeni kapena nduna pali chimene imachita kuti ipereke impact pa zinthu is there something pali zimene adakapanga iwowa ali pampandopa kubwera kwa mumbako kubweresa kusintha kotani pa vuto ilili chifukwa zikuoneka kuti unduna wa trade hayi ndithu sizimayenda kodi ndizoona zimene anthu amanena kuti maundunamu anthu akuphatula mmene momwe kuminyezi kumagona malo mogwira ntchito izizi zachitikazi kapena zikupereka chitsimikizo choti ndi mbomamo anthu akugona ndi nkhani mafunso ochulukira kubasibasi amene tili nawo mpulojekiti imeneyi program imeneyi tili nawo Dr. George Chaima katswiri pa nkhani za ndale tili nawo Michael Kayatsa amene amayankhula pa za governance komanso pa maufulu a anthu komanso tili naye katswiri pa nkhani za chumazi Marvin Banda ndikulandireni Dr. George Chaima mauno mwadzuka bwanji mbiri ya PK pamoja ndi staff yonse kumeneko komanso magest anzanga ondilandira zikomo kwambiri Dr. Bwana Michael Kayatsa ku CHRR komanso HRDC mwadzuka bwanji ine ndadzuka bwino PK kaini mwadzuka bwanji kumeneko moyo wa mphamvu bwana Marvin Banda amene ndikatswiri wathu mpulogalamu iyi pazachumazi mwadzuka bwanji Sasuka bwino kaini PK magesti nda Malawi yonse mene kutizera pa program ya Kulinji zikomo kwambiri panel yathu ndi imene yoyo kumbali kwakeku tili nawo atolankhani athu madera osiyanasiyana dziko muno tili naye Innocent Kalikoka Patience Lunda ameneyo akuoneka kuti zamuvuta koma Mese Matonga kulilongwe tili nawonso amene wandiyambe ndinuyo Dr. George Chaima nkhani ndi imene inachita unravel sabata yathayi chakumapeto makamaka inuyo munayilandira bwanji kuti build up ya nkhaniyo inayambira ku mademo inakachita culminate into the direct sacking as a result of mademo ya nduna ya za trade and industry and nthawi yomweyo katundu amene amachitira mademo ndikukhwefulidwadi ndikutsika nkhani imeneyi Dr. Chaima reaction yanu inali yotani kapena kuti ndiyotani kumene ine ndinene kuti nkuona kwanga nkhani ndikhoza kunena kuti sinayambire ku mademo nkhani inayambira patali chabwino ndipo mademo pangokhala ngati khomo lolowera nkhola kuti fisi akagwiremo mbuzi imene wakhala kuyifuna okay
tikati tionetsetse mavuto amene tili nawo mdziko muno sikuti ayamba lero komanso sikuti ayamba ndi mademo yayi. Amalawi akhala kudandaula kwa nthawi yayitali malinga ndi kusintha kwa zinthu pa miyoyo yawo. Ndipo Amalawi wamba akhala kulankhula, anthu ma civil society akhala kulankhula, ngakhale mwina faith community akhala kulankhula, ngakhale so international community anthu amene amatithandiza akhalabe akulankhulapo malinga ndi mmene zinthu zikuyendera mdziko muno. Koma gwero lalikulu limene takhala tikuonapo ngati anthu tonse amene takhala tikulankhulapo pa mavuto amene ali mdziko muno, tinganene kuti anatsamira pa zinthu ziwiri kwenikweni. President ngati mtsogoleri wa dziko lino ndi kagwiridwe kawo ka ntchito, komanso nduna za dziko lino ngati zimene zimatumikira president pa kagwiridwe kawo ka ntchito. Zikuoneka kuti mavuto amene nanene anayamba kalekale, koma timayembekezera tonse kuti vuto likadzuka anthu mumayenera mubwere mofulumira kuthana ndi vuto lija popeza mayankho ku vuto limenelo. Ndiye chiyambire ndi mavuto opsa mdziko muno. Tikhoza kunena kuti pali zochepa kwambiri mwina zimene president anatengapo ngati mbali pofuna kuthana ndi mavuto a mdziko muno, koma mbali yayikulu akhala kungokhala chete kuonerera kumangomvetsera chimene mwina chakayokhumudwitsa Malawi, chifukwa mmene ndanenera kuti vuto likabwera chimene mmafuna sikungomvetsera yayi, koma mmayenera kuti mutengepo gawo komanso kutengako gawolo mofulumira. Ndiye tikayang'ana pa nduna zawo za president zimene zikuthandizira kuyendetsa dziko lino, ndi anthunso amene mwina tinganene kuti nduna zambiri si zonse yayi, koma nduna zambiri zakhala nduna zija mwina tinganene kuti zosayika chidwi pa mavuto a Malawi, koma athamangira kuyika chidwi pa mavuto awo. Umboni ulipo wambirimbiri. Mwina umboni wina ndionena kuti tingotengabe kapena magawo atatu mwachidule tiyang'ane pambali yawo imene anali ya nduna akhwengwe yakumalonda. Mitengo ya zinthu yakhala ikukwera pafupipafupi komanso mopanda control, kusonyeza ngati kuti kunali kulekerera kwambiri, ngakhale kuti zinthuzo zimakhudza miyoyo ya Malawi. Tikayang'ananso mwina kumbali kwa zachuma kumene kuli olemekezeka achithiwala panda, ndalama yakunja yakhala ikupezeka kwambiri pansika panja pa banki, zomwe zili zotsutsana black market, zomwe zili zotsutsana kwambiri ndi malamulo akayendetsedwe ka ntchito zachuma mdziko. Koma zonsezi zakhala zikuchitika akungoonerera ngati akona. Ndiye mwina tikayang'ananso kumbali ya zaulimi mmene kuli olemekezeka asamukawale, nkhani ya AIP program kapena nkhani ya njala ndi chakudya yakhalanso yosautsa kwambiri. Koma nduna zonsezi tikati tizionetsetse ndi nduna zimene mwina m'malo mokonza mavuto madera amenewo zakhala zikubwera poyera kumanamiza Amalawi. Ndi Amalawi sikuti ndi anthu ogona pano, Amalawi anadzuka amazindikira kuti ili ndi bodza, icho ndichoonadi. Komanso ngakhale ndunazo zakhala zikupanga zinayazozo, a president kuti atengepo action mo against nduna zawo, president akhala kungoonerera. Ndiye ndikukhulupirira kuti mwina anaona mmene amumba anabwerera atawapatsa mpando wa nduna ku Labour, aonetsa amumba aja kunena kuti ndi nyamata otikonda dziko lake, nyamata osasekerera zopanda pachi. Ndiye anaona kuti nyamatayo ndikukhulupirira kuti mwina akugwira ntchito mofuna kuthandiza Malawi. Ndi bwino ndiyambe kusasula pamene pavunda khola, ngakhale kuti awanyamata ma demonstrations andithandizire manjira ameneyi, chifukwa tinena kuti anthu ochita ma demonstrations aja awathandiza a president kuchita take action, chifukwa mwina akanakhala kuti anachedwa sibweza akachita action
sindokhulupirira kuti nduna akhoza kuyichotsa ntchito chifukwa chonena kuti yatsitsa mtengo wa katundu iyayi chimenecho ndichinali chifukwa chabwino chowasungira kuti pitirizani koma ndikukhulupirira kuti ili ngati action at the last minute imene ikhoza kuchitika dzina lawo litawonongeka kale chifukwa dzina la president ito zoona zachindira kuti lawonongeka boma lawo lawonongeka utsogoleri wawo wawonongeka koma amene awononga kwambiri utsogoleri wa president ndi nduna zimenezi akuluakulu ena amene amagwira ntchito mboma kuphatikiza ma PS ena ndi ma directors ena izizi umboni umenewo ukhoza kukhalapo podzera zimene tinazionaso musona imene a president anayankhula ndikukhulupirira kuti PK imeka ipamenepo chabwino. Ndakumvani amenewo ndi Dr. George Chaima mmodzi mwa mapanelist athu. Programu iyi nthawi zonse ndimakhala ndi nzanga mu studio muno. Lero ndili nayenso Jona Pankuku wafika komano iye sali mu studio. Jona ali pa line. Jona wadzuka bwanji? Kodi nkhani imeneyi ukuyilowa bwanji ya Jona Pankuku? PK ndadzuka bwino ndikukhulupiriranso zibambali apa Chaima banda komanso akayatsa bwino mina fotokozera iwenso mawu ako kuno kumbeka za mphamvu kwambiri ndadzuka ndipange build pamene alankhulira Chaima kuti nkhani yakhudzana ndi kuchotsedwa kwa agwengwe komanso zionetsero zimene taziona musabata yangothayi kwa ine chinali chithupsa chimene mangodikirira tsiku kuti chiphulike ukayang'anira nyengo zimene amalamu ambiri akudutsamo dziko lino chinthu chimodzi chimene tikuyenera kuti tivomerezane mosatengera ndale zina zilizonse mzonena kuti Malawi akudutsa mu nyengo zowawa nkhani ya chuma chabwino pamene akudutsa mu nyengo zowawa chiyembekezero chimakhala chonena kuti adindo aonetse utsogoleri pochitapo zinthu zina zimene tonse sitingapange popeza tidasankha kukhala maudindo kuti azipanga zinthu zina on our behalf so mene akupangira observe Chaima kunena kuti for quite a long time takhala tikumayembekezera boma kuti likhala very proactive and not reactive akamapanga ziganizo zawo takhala tikudandaula anthu akhala akunena kunena kuti ngakhale muyang'ane kabineti yawo imene ayisankha Achakwera posa chebaba imene amayitchula kuti ndi recovery cabinet ineyo ndakhala ndikumadabwa kuti kodi mukuti nduna zinazi what merit does the president see in them amaonamo kuti akutanimo what value are they adding ku agenda yawo masomphenya yawo opanga transform this country chifukwa ine ndimakhulupirira kunena kuti kukhala ndi masomphenya a dziko it's one thing what is even more critical is to assemble a team that will help you realize that vision for the country. In our case, ndimona ngati kuti kutheka kuti president ali ndi masomphenya abwino a dziko zina akamazikamba you see kunena kuti he is a leader who wishes the country well. Komano the arsenal that he wants to use zinafuna agwiritse ntchito to actualize that dream. Ine ndimona ngati kuti there are tools will take Malawi nowhere. So chinthu china chimene zanga observe nchonena kuti nduna za Achakwera ndimaona ngati kuti zinamudziwa tsogoleri wawo kunena kuti atha kukhala pa ize mene amachitiramo. I'll give you a very good example. Anapereka chitsanzo chakawala kuti ku Ministry of Agriculture ndi mmene zakhala zikuyendera kumene kuti mene AIP yakhala ikulepherera kangapo konse ndithu upezeka kuti tsiku la lero akawala adakalipo mpaja it beats my imagination kuti zutheka mwantu lwachi komano it's still there. So to me ndiyambe nkunena kuti wachotsa agwengwe yes
takuona ngati kuti mwina agwengwenda amene anali olakwitsitsa kwenikweni koma bwana chimene chilili chidziko chathuchi the economy mwina amazibanda abwera nthawi ina chimene chilili chuma chathu. To me it's about our systems. Ma systems athu dola to the extent yolina kuti omulakhala kuti mwachotsa chithola lero kuti mutenge katswiri kandi waku Harvard University amavini bandawo akhale pamenepa. As long as we are still dealing with the rotten systems, an administration is not willing to support this, the reforms we talk about. Ikhala chimodzi chifukwa ndi system yokuti anthu amafuna kumangopisirira kumangotenga ma resources yokhera leswe at the expense of many suffering Malawians. So ndiyambe choncho kunena kuti our systems are rotten. Chabwino ameneyo ndi Jona Pankugu, guest wanga, not studio today, based the phone as well. Tilinawonso Michael Kayatsa UCHR HRDC komanso tilinawo Melvin Banda katswiri wathu pazachuma Lero. Komano ndisinapite kwa Melvin Banda ndimafuna kuti timve kuchokera kwa atolankhani athu amene ali pa ground amene akuyankhula, timve in other words kuchokera kwa Malawi pa ground kuti aimva bwanji nkhani Innocent Kalikoka uli kunsanje uli kudera kuti PK Lero ndi power. Very good. Nkhani ndi imene iyi yachitika dzulo tonse ngati dziko tayiona ndipo tikupitirira kumayitsatira. Akuti bwanji Amalawi pa ground akhutitsidwa ndi kuchotsedwa kwa agwengwe kuti apapa tsopano mwina zinthu zikhala zikuyenda bwino kundunaku makamaka asangoti kunduna koma pa ground mitengo. Kwambi PK apapa lero lino ndi ndanthu awiri kyamba sugwetudze kwambi nkhani imeneyi yokhudza na kuchotsedwa kwa nduna ya zamalonda a Sosteni Gwengwe kunduna kumeneko ayikako nduna yakale ya ntchito zilumbi momba. So zimene zizochitika kutsatira mademo amavenda ogulitsa zovala. Muna mwelanja abwanji nkhani imeneyi yakutsika kwa mitengo kaunjinga kutsatira mademo ino. Ngati amegere ochita amalonda amenewa chifukwa choyidziwitsa dziko komanso muna kudziwitsa mtsogolo wa dziko lino zomwe zili pa ground. Ine ndikukhulupirira kuti chiganizo chotsitsa mitengo ya katundu ameneyi chabwera inde koma chabwerabe mochedwa chifukwa kuti ndikutha kuona kuti mitengo imene inalili imene ayisisira kudzafika kuti agwitsa ntchito miyezi mitengo ya mwezi wa December sizikupangabe reflect kwenikweni imene zinthu zilili pa ground. Komabe mavenda amene aonetsa kulimba mtima chifukwa ndi anthu pa amene aonetsa chitsanzo chabwino kunena kuti zinthu zili bwino. Sizikutanthauza kuti mavenda pa amene akufunika zinthu zonse zamene tikumachita pansika tikumakagula sizili bwino monera kuti wina aliyense panopa akufinyika. Komabe tiyamikire kuti iwo atsekula maso president a dziko lino mwina nchifukwa chakenso president anabwera ndi chiganizo choti mwina achotse ndunayi imene imayang'anira za malonda mwina abweretseko ndunayi ina kuti mwina nkuona kusintha. Imene nkuona kwanga ndikuona kuti ndunayi imene nazo mphamvu nthawi seyi imene yoyang'ana kuti mitengo zikuyenda bwanji Amalawi mwina akugula motani akufunika motani chikupangisa kuti mitengo ikwere ndi chani komanso mwina kupeza njira zokhazikika kuti Amalawi asafinyike chotero. Koma sindikudziwa kuti munthawi seyi amatani andunawo mwina nchifukwa chake lero tanjera apeza kuti aite ku munthu wina. Chabwino mwina inu mukuona ngati kuti magwiridwe ntchito a nduna osiyanasiyana nduna zonse za Achakwera akuthandiza kuphetsa mavuto amene Amalawi akumana nawo. Mwina kuti lungamo palibe nduna imene ndingayiloze kuti izi mwina zibenda mwina pakatipa amene tinaona vilumbiko amene anabwera atangowasankha uya zaonekabe kuti iya ndithu zinthu zina ndi zina zithamangitsako adzusa zinthu zina ndi zina zomwe ifenso sitimwezidziwa mwina kuyeserapo. Komano tikayang'anira overall
nduna zonse zina ine dodo mine mtavisonya kuti mwinazo kuchita chothekera kuthandiza kuti dziko liziyenda bwino komanso kumuthandiza mtsogolo wa dziko lino mwina kupeza mayankho amavuto amene tikumana nawo. Ifuna kuona kuti mtsogolo wa dziko linayankhula ku parliament pana bwana ndithu mafoto ochuluka pa zimene iye adapereka kuti wachitapo zitukuko zisana mpese mtsogolo wa dziko lino nduna zake ntchito yake nayo ilengana zimene zikuti zitukuko zimene iwo wakutumidwa zimene boma layika zikuchitikadi mtumapereka ndi malipoti oyenera koma zimaoneka kuti malipoti onso sadapereke oyenera zimene zapangisa kuti mtsogolo wa dziko linoja aoneke ngati kuti mwina ndi amene walakwitsa koma ndunazo ndi zimene ndithu zamulakwitsa mtsogolo wa dziko lino ndi kukamba kwa ndunazi palibe chimene chikuchitika pa ground ina kwa chilondoni. Okay, Innocent umanena kuti uli ndi guest winaso ndithokoze kwambiri kuti guest wako yakuoneka kuti akuzitsata kwambiri enawo akuti bwanji zombira bwena tsogole ine ndiyendekeza Stefano chabaniza kuna mungu yankohovo chabona Stefano mwele ndi abwanji nkhani ya kutsika kwa mitengo waka muzika bansika kuthatira zionetsero zimene anapanga mavenda ogulitsa kaunjikani hayi nkhani imeneyi tailandira bwino malo kuilandira kwanye kuonera kuti chiganizo chofuna kumachita katundu ajipanga msaidia kwa maximum anatanga bangi pa ground ajipanga msaidia kwa mademo nakulizo vaza disisira mana ndiza ndikuza kuti gulalero okazo ntengaso miezi wili kapena atatu ndeza gwejo vaji so anona ngaufa nanga nchele mafuta sovo ndizopo ya kwambiri zini kitu kuti mwe wa siku ndi siku wa muntu ukhali uvuta kwambiri uvutiratu onena kuti ukufikire muntu kukhala mwe upilika kwambiri legeze kumbali ya papa nopo tumbali pa 130,000 1 kg 3,000 bwana odi muntu muzudi ndovudikisisa akakwanisa kwagula 1 kg yo 3,000 kuti ajese banja lake yose kapena lana 5 kapena na 4 ziteka akudiki wedi kuti sitikapangiso mademo anthu ovudika afiri kapange mademo kuti atisisire ufawo akudikira mademo kuti atisisire mafuta wena zona alasogolera paka boma lisiri kuyenda bwino palibe chimene tingachilozolira kuchita chinthu chabwino ifoti ngatakufuna kupanga chinthu kuti azidikira mademo usogolere palibepo mwayilandira bwanji kapena muna mukukhutitsidwa nembene nduna zimene tili nazo mzikumunosugula nchika ayi kani ndionera kuti ndiona zimene tili nazo zangokhala pa mipandopo ndicholinga chonena kuti zili pa mipandopo koma ngati kumbali ya ntchito yawo pa ground ngati kuthandiza kutukula chitukuko cha dziko lino ndiye kulibeko ulibe ndithu palibe chinakupanga iwo. Okay, ndithokoze kwambiri guest wako Innocent kalikoka akuoneka kuti ali completely unimpressed ndi magwiridwe ntchito anduna in terms of kuthandizira kuthesa mavuto pa ground and ali ndi funso lalikulu limene Melvin Banda mukuyenera kuwunikiranso kuti kodi ndiye kuti mitengo ya zinthu poti mitengo yonse zinthu zonse nzokwera akutchula za ufa chimanga ndiye boma lizidikira kuti anthu apite kunsewu kukachita mademo kuti zitsike komano tisinapite kwa inu ya Melvin Banda Mese Matonga uli pa line ndi nthawi yako ucheze ndi Malawi kumeneko. Mese Matonga. Yes, Patrick. Yes, ndikupase mpata sopano kuti ucheze ndi Malawi kulilongweko. Inatoka ndili kuno ku area 24 mzinda wa Lilongwe kwa Tongole. Yeah. Kumene kuti utapeza makosana awiri ndipo naonso atuza maganizo awo mawauno. So madam, mtsogoleri wa dziko lino sabata yapitayi anapanga kusintha wina kwa nduna zake kuphatikizapo kuti anasintha nduna imene maona za malonda asosteni mpembe ndipo pa nduna umene wabweretsapo avidumbiko mumba kusinthatu kwa gumbe kunatsatira ma demonstrations amene anthu anachita amene amagulitsa zofala za kaunjika ndipo kuchotsedwa kwa anthu nawo kwamangisa kuti kaunjika uja mmene anduna osanachotse anatalamula kuti kaunjika atsike. Kodi inuyo muli ndi malingaliro anji kuti kaunjika amene anatsika kutsatira mwina anthu atapita kunsewu munachilandira bwanji kutsika kwa kaunjika kuyamba mundiuza dzina lanu? Ine ndemide John ndimakhala kuno kwa 24 kwa Tongole netu kutsika kwa kaunjika nakulandira bwino komanso kusintha kwa nduna za boma nakulandira bwino pachoti zambiri tikuona kuti sikhala zili m'malo mwake komanso
kusonkumati kuti akaunzika asitibidwa ntengo nanga amabhizinesi enafe kodi ine bhizinesi yanga ndiyankhupa katundu wakwera time two ndeipe amabhizinesi enafe tikamacheso pamene momwe timalipira fizana kudya lendi momwemo ndezifunika iseso tikamache zinazo zathika monga ekaunjika koma mbali yachimanga kazi magroceries zinasike mbenaso tikamacheso zikuti bandi balina mabebe ntchito wantu na zathu akuthandiza bwanji pakuthisa mavuto amene alipo pakadali pano kukuthandiza chifukwa yoti zinazo zathika komanso kodi kusintha kwa nduna kungapangise kusintha ndithu kwa zinthu kuti mavuto amene tinali nawo atatu mukona bwanji ngati nzika mavuto ana kumatha boma ngati lasintha nduna zinthu mavuto atha akatsitsa ndithu katundu ngati besa amene limathaukisira ntchito ndipo tikalosangalala kuona kuti zambiri zathika. Okay, hello Patrick. Yes, Messi. Amene odundi ayimile kuchokera kuno kwa Tongole ndipo apelekapo malingaliro awo paza kutsatira kuchoka kwa Gongwe ndi kutsika kwa mtengo wakaunjika komanso malingaliro pa nkhani ya kusintha kwa nduna kumene kwangochitika kompani. Okay, ndikuthokoze kwambiri Mese Matonga kuyankhula kuchokera kulilongwe kwa Tongole. Funso lake lakulamutu ukhale ndi tsiku labwino Mese. Amayiwo adandaula mwachindunji akuti iwo ali mu business ya nkhuku, amaweta nkhuku. Ndiye akunena kuti kodi tsopano katundu mitengo ya zakudya za nkhuku tinali nayo program imeneyo last week. Ziyakwera kwambiri times 2. Ndiye no ifeyo tipite kusewu tikachite mademo kuti mitengo yo itsike. Funso limene afusa iwo ndi lomwe logwiza naso ndi limene anafusa ena kuti kodi pamene papa kutsika kwa mitengo after mademo kutanthauza chani ku mitengo ina ili yonse imene ya zinthu background zimene zakwera. Ndikuthokoze kwambiri Mese. Tadikira kai pompo Mese. Melvin Banda mulipo pa line. Abanda achokapo amaiko kayatsa. Magesti athu line imeneyi. Okay, zikuoneka kuti ababa zikutheka. Tibwere kwa inuyo Melvin Banda. Mese Matonga ukhali ndi tsiku labwino, tsiku la chutiri la 3 March. Melvin Banda, economist. Nkhani ndi imeneyi mafunso anthu ali ndi mafunso kwambiri katsikidwe ka mitengo imene yatsika ndikhulupirira muli pa line Banda. Ndili pa line pano pike. Yes, zimene zitanthauzire chani makamaka kutsika kumeneku ndi kwandithu kapena kunali just reactionary to contain the situation ya nthawi imeneyo koma nanga ndiye mafunso ndi amene akubwerawa kuti tikapita kunsewu kuti zinthu zizikatsika from the economic point of view. Economist inuyo munayilandira bwanji nkhani ya kutsika ukuku following zochitika zimene zachitika kuyambira pakanthawi ndithu pamene zinthu za mitengo ya zinthu yakhala ikukwera mdziko muno Abanda? PK kuti nkhani tuzikuti bwinobwino ndikupeza cholinga chenicheni zingathe kukhalako zinthu zoti zikuvutirako komano ineyo chinthu mene ngati kupanga stand kuti chatsitsa mitengo kwambiri ndi ma-revocation ama-license chifukwa chokuti tiyenera kukumbukira kuti kuli mabizinesi ngati amene wawa amapangidwa arani ndi anthu okuti amapanga kuludi kupanga mitengo ya zinthu. Exactly. Imene timati oligopoly mu chizungu chake. Zikutanthauza zokuti iwo popanga set mitengo pansika samapanga set based on zinthu mene zili pa ground amapanga set based on mene akuonera iwowo chifukwa tilati tikumbukire definition yomveka bwinobwino ya mtengo ndi imene anthu akuganizira pansika anthu ogula
ndi ogulitsa. Now ikakhala kuti economy ikuyenda bwinobwino kuti ndi free market imene anagamulira aja kukhoti aja kuti iyi ndi free market azipereka mitengo imene akupangiramo anthu ogulitsa iwo aja amafuna apange minimize macost apange maximize maprofit awo. Anthu ogula mumafunanso nyumba minimize macost anu mukupanga maximize utility ya katundu imene mukutani mukugulayo. Now pamene bondi bili pamabwera muje market price. Komano pakakhala anthu wena okuti mitengo ya zinthu akungopanga mena kuganizira iwowo zimenezo zimapweteka economy. Kweni economy ngati ino ya Malawi yokuti pali ma sectors ena chifukwa kuti amakhala capital intensive zimakhala kuti ndi anthu ochepa mena amakhala ali pansika kugulitsa katundu. Kono tinakambo kuti kumakhala collusion. Titati ineyo sindikusine wa racism or anything like that. Kuma titati tione anthu mena amagulisa or amaoda katundu amene anthu amagulisa Malawi. Mungathe kuona kuti anthu ambiriwo si Malawi. Muli amwenye ndi China. Exactly PK. And iwo aja amakhala ndi capital yambiri. So kutanthoza kuti olo kapezedwe kawo ka forex kama khala kusiyana ndi mene ino ndine tingakhala kapezedwe forex. So iwo aja amakhala ndi ma incentives ambiri kuma sectors ngati amene wawa kuti azapasa zinthu mene akufuna. Now zinthuzo ifeyo panopa timene tikuyamba zokuti tichifuna kuti anapanga ma revocation za license zija. Anthu aja anana kuti ifeyo timapanga kale ma supernormal profit. Chifukwa chinthu kuchikweze by almost 100%. Sizo kutanthauza zokuti ino mukukweza pene popo just because forex yapanga shortage. Olo mudati mukumbukire mawu ndana kamba reserve governor amafura mali pa program jazo yaje. Chananena kuti anthu mene amasweta forex akwaziwa. Sikufuna kuchula dzina lina lile lonse la munthu panopa. Komano zimene zozo it cannot be a coincidence kuti kungopanga revoke ma license kena kono zinthu zijazatsika mtengo. Now kupita pafunso mene munafunsa linja kuti zikutanthauza kuti anthu azipita kunsewu kuti ma prices azitsika ma sectors ose. Chimene chichi chinthu chodandaulitsa kwambiri chifukwa chokuti it just proves the point kuti mitengo mene ili kumalawi kunoko panopa ina si mitengo mene iyenera kukhalira. Zikutanthauza kuti alipo anthu ena akupanga profit pa misfortune ya Amalawi mene akukhala nayo panopa. Amalawi akulira kuti Amalawi tathandize poyika mitengo yoti anthu angathe kukhala bwinobwino kumagula katundu. Zimapezeka sokuti Amalawi sotifuna tizaphinja chifukwa panopa pike tidati yangani disposable income ya Amalawi yacheperatu kwambiri. Panopa makambe kuti bread yazifika ma 5,000 akula ni ndani. So zimene zozo chifukwa kuti tikamangana ma players mene ali pa market pike amapanga determine price ali ndi mphamvu yambiri. That's why all nthawi jaye anazapita anthu okunda chiku kapempa injunction kuti zinthu sizimayenera kumakwera chonde. Komano chigamulo mene chinachoka kumene kujaku ndija mubuku chifukwa kuti we operate a free market economy. Komano nthawi ina yake munthu umafunika kuonekaye kuti kodi imene kwenjera economy iru sekuti tu akukula zinthu ndazungu kapena anthu aku Zambia. Ndi Amalawi omwewo. Ngati Amalawi akulira chigamulo chonera chifukwa lamulo lija limayenera kupanga protect ma Malawians. Yenera kupanga so protect ma Malawians kuti Amalawiwo akhale ndi kuthekera kuti angathe kugula chifukwa zili ngati msonkho. Nthawi ina yake anthu amaona ngati kuti tikakweza msonkho ndekuti let's say boma litolira ndalama zambiri. Komano kuli kafukufuku mene amapangira amati last year ke vamonesa kuti msonkho uja ukakhala mulingo wabwino anthu ambiri amapanga comply. Ifo tamatha kuona kuti feti kuti ndikuthekera kuti tipite pa ukapeleka msonkho. So anthu Amalawi panopa mene zafika panopa tokuti economy yathu ili rotten. And I think it goes to the point benana anapeleka chona kuyambiria kuti kodi tikamasanka ma position iwa kodi timasankira merit komanso merit yoso pali professional merit ne pali expert merit. Zimakhala zinthu ziwiri zosiyana. Professional merit zimatengera kuti iweyo kakwilisika kwili ntchito kako olokera kuti kumene usuka daulo wako mukatopanga difference. That's why munaona ngati amumbaja he is an engineer atapita ku labor kuja chifukwa he has professional merit. Ananena kuti no izinthu mene ndikuziwa ineyo pa kadaulo tizike pambali but professionally zinthu zimayenera zikhale chonchi. That's why zimene zozo zinapatsanso president kuona masomphenya kuti chabwino tidati timutenge munthu yemwe tikamupitise ukuku chifukwa kumalondaku pike kumalondaku ndi chuma ndi mene anakambira za agriculture ndi mene pagona economy ya Malawi. So zikutanthauza kuti ifeyo timafunika amumba aja minimum atatu
kuti ayang'ane ku malonda, ayang'ane kuchuma, ayang'ane ku agriculture, kuti azukute bwinobwino kumene kuchifai waje ndi chikhulupiriro, and I hope my hope singopita pachabe akapita kumene kuku tikumagwira ntchito ndi organization ena ndi ena ngati jaya akapita chakama kuti apange protect ma consumers anthu zinthu zingati kukhala bwino fa munthu amene ujayi ndi munthu okuti ali ndi professional integrity ena anaichula jona ija eni zimene zozo zimene zikufunika panopa koma sizikufunika kuti anthu tipite pansewu kuti tikapange protest kuti mitengo izitsika chifukwa chokuti siwina aliyese angathe kukhala ndi kuthekera kumene koko mavenda aja anati ndiodala kuti wo amatha kuyima limodzi ndikupanga chinthu chimodzi now ifeyo ngati amalawi sizikufunika kuti zipita pansewu chifukwa sitikufuna civil unrest Malawi munomo tikufuna kuti tizikaphanyaso zinthu chabwino. So finally inuyo fusolomaliza nkukhala lonena kuti zimene zachitikazi zikutanthauza kuti ndizotheka titakhala ndi boma limene la jack up lakuti anthu akuzitsata ndunazo zikugwira ntchito yawo mitengo isi mayenera kukhala mmene kuchitira mchifukwa pati saname pali free fall and it's a free economy mmene mwaneneramo koma kodi free economy imathekanso kuichita regulate in a certain way kuti anthu asafikire pamene zafikira pa PK mukakhala pabanja lija lokuti makolo samakalipira kwambiri ana ndikumalekelera makolo aja mazafika so nthawi inayi kamasati iyayi olo panopa pali maufulu koma nyumba indiyanga zinthu tiyenera kuyendesa chonchi ineyo ndine munthu wokuti sinimafuna kwambiri za ma regulations koma anopafika nthawi ija yokuti zinthu ziyenera kupangidwa regulate chifoti wina aliyese akungotola nyama mumphika osayang'ana kuti madzulo tidyera chani zimene zafika panopa wina aliyese akuyang'ana self interest and panopa Malawi zafika kuti foti ena kubwera limodzi ngati dziko it just shows you kuti tikati tiyang'ane ma sectors amene wa kweni atatu amene wawa kwazukuta bwinobwino kuikamo anthu olimba mtima economy iyi ngati kusintha in no time koma sabano abanda interestingly munena zimene zozo koma mbali inayi mukumanena kuti just last week tinali ndi chigamulo kuchokera ku court chimene ena a CFTC ndi ena anakadandaula ndi maganizo onena kuti ayitayimikani zinthu zisakhale chonchi koti inagamula based on the book kunena kuti yayi asiyena anthu amalonda ngati ma production costs anakwera kwezani mitengo ogamula osotundi anthu tupike ngonda kapazo kuti panopa zafika kuti dziko limakhala ndi ma interest now pali ma interest oti self interest pali ma group interest and then there is national interest sizonsezi sizingapange coincide kuti zipange zinthu zokomera amalawi pa nthawi ngati imeneyi wina lisamanga amakhala kuyang'ana interest yake pano chinthu choyambirira metikanapange kuyang'ana national interest chifukwa chokuti mitengo ikamakwera sikuti kungokweratu pansika woti anthu ena osakagula nawo anthu osakagula nawo misika yomweyo so zikumudabwisa chokuti why are you hurting a Malawi when zinthu tikapatsa Malawi kuti azitha kugula bwinobwino wina aliyese apanga prosper kono tikamba zoti there's a selfish interest ine kupanga preserve okay ndiwimikeni pamene popo Mervin Banda for now amaiko kaiyatsa ku CHRR nkhani ndi imeneyi maufulu a anthu ogula a Malawi mitengo everything is helter skelter mukuti bwanji zikoma kwambiri PK nkhani ndi nkhani yodandalitsa kwambiri inazoona maufulu a anthu sakuyenda chifukwa zonsezi tikazika mu language ya ufulu zitanthauza kuti maufulu ndithu are being violated chifukwa tikamba pa nkhani ya chuma ufulu pa chuma komano imanena kunena kuti maufulu amadalirana maufulu undiulukana ukonde ufulu umodzi ukaphwanyidwa umakhala kuti maufulu ena ajanso nawonso akhudzidwa aphwanyidwanso so ngatikuona kuti mmene zikuyendera panopa chuma sichikuyenda bwino muona kuti ufulu wa chakudya waphwanyidwa ufulu wa chitukuko section 7 ya constitution ya Malawi waphwanyidwa chifukwa anthu ngati alibe chakudya tangati kugwira ntchito mwa chitukuko ntchito za chitukuko mwenerera komanso maufulu za umoyo chini yachikenso chakhuzidwa zinthu zikumakwera mtengo maufulu amapezeka kusauti nawonso akusakuonekera so kuyankha maidime ndikotero koma ndimafuna ndinene kunena kuti ifeyo
ngati amabungwe omenya kulo komanso wonesa kuti kuli ulamuliro wabwino mdziko muno takhati kudandaula kwambiri ndi mmene amachitira zinthu zawo President Achakwera. Takhati kunena nkuzomuona kuti President Achakwera amakhala ngati kuti ali slow, amakhala ngati kuti mwina is out of touch with the reality. Zimene zodandaulisa kwambiri. Ndimafuna nditengepo chitsanzo chamene zakhalira zinthu apapa. Kuti nkhani ya mitengo mavenda kudandaula apita kunsewu wakapeka petition parliament and then he reacts powachotsa anduna. Mungathe kuona kuti decision imene it's a reactive decision. Fighting. I think you had used that already. Koyambira kono. Komano mwareti muone muzifunso kodi kuyotsa nduna kodi kuthenisa chani. Ineo nkona kwanga, and I'm sure this is the view of many Malawians. Nkona kuti tukuthandiza china chilichonse. Decision imeneyo ndiyongo funa muna kungoonesa ntunda Malawi kuti akupitapo kanthu omwe akungoita pacify ya Malawi. Malawi akhazikike mitima pansi. Komano sinthe china chilichonse chifukwa sunduna wa malonda wokha umene umakhuzidwa ndi nkhani za mitengo. Nkhani za mitengo is a complex issue imene ikukhudza maunduna osiyana-siyana. Nduna wazachuma umene umapanga mapolisi azachuma komanso chita implement ukukhudza unduna wa malimidwe. Timaziwa kuna kuti food inflation is one of the major drivers of inflation. So unduna wa malimidwe ukukhuzidwaso mmenemo unduna ina wonse energy transport mitengo ya transport ikakwera chino chilichonse chinokezera chikukhuzidwanso. So mungathe kuona kuti decision ya president si decision imene tinganena kuti ithandiza china chilichonse yayi. Ngati president akufuna kuti asinthe zinthu zisinthe mdziko muno mitengo ikhazikike pamafuna ndithu pachitike comprehensive overhaul. Chifukwa mungathe kuona mmene nduna zakhala zikugwira ntchito kweza nzanga apa sindinonso kuti ndibwereze. Komano nkhani yane noni performance sunduna imodzi yayi ndi maunduna ndithu mwina onse across the board. Ngati nduna mwina zimene zimakhala ngati zikukangalika zikuoneka njini zimene zochita mwina ndizochepa kwambiri. Koma nduna zambiri sizi and jakhati kudandaula Malawi for some time. Kwadandaula president. And I remember there was a time when amena kuti ayi ndi kama performance indicators chanchani kwa langiza Malawi. Up to now we haven't seen that. But nkhani ya reshuffle mumbiri ya Malawi, I think President Achakwera toka President Mozi amene mwena sana chite reshuffle akwambiri despite the fact that we have been facing my crisis ojuluka kwa zira nthawi imene adatenga udindo kufikira panopa. So mukatenguona kuna kuti vuto lalikulu lili kumtundako. Of course I'm not trying to heap all the blame on him. Nduna zawo zabiri sizinathandize. Komano I think izinakakhala bwino tinakhaso cha president amene ali proactive komanso decisive. Uti akapanga chiganizo chizitha ndithu kupanga shake zinthu. Komano munati muone apapa fungatona kuti Balibe, I'm sorry to say, I don't think this isn't to unless there should be a comprehensive shake-up. Okay, mawano amveka Michael Kayatsa kunena kuti ujosedwa pampando kwa anduna aza malonda and kuchitidwa replace sikubwesa kusintha kwina kulikonse unless there is a major shake-up. My closing remarks anu based on that observation. Tiyambenda Melvin Banda mukuti bwanji. PK kuendesa economy si chinthu chophweka kwambiri. Zimafunika kulimba mtima, zimafunika ukadaulo waukulu kwambiri. Eni panopa ukadaulo mene tilili panopa PK ukusowekera Malawi munomo. Nawo mene ninganene ndamenewo. Ukusowekera kuti Malawi kulibe Malawi wote angathe kuthandizira kuchita zimene kutilibe expertise imene as a country.
nkhani si ya expertise, nkhani so akamba kale abwana wakuti sikumajitika mashake up okuti ali based on my performance anthu chifukwa pano mutati moyang'ane inuyo kuti nakamba za merit kuti pa professional merit is expert merit mutati moyang'ane zinthu ngati zimene these three areas zimene tinatchula chapamafunika both ma professionals ndi ma expert chifukwa ministry imayendesedwa ndi ma technocrat komano decision imachokera kuntunda so mukaikhala kuti mwayika zimene zizofanana kuti anthuwo ndi akadaulo komanso ndi anthu oti ali ndi professionalism yayikulu zinthu zimatha kuyenda komano pakati panopa amalawi nokha mungathe kuona kuti zikuyenda bwanji. Alright, ndakuthokozani Melvin Banda akuti pakufunika ndithu professional and expertise, professional merit, expert merit. George Chaima, Doctor, mutseka bwanji akayatsa alina kuti sizisintha china chilichonse. Mwachidule ndinene kuti president analonjeza Malawi kuti tikupita ku Kenani. Koma tikaona zikuonetsa kuti mawu amenewa ankatengera ulendo wa Mose ndi anayi Israeli kubwerera ku Kenani kuchoka kwa Igupto. Ndiye tikaona mmene president ndi nduna zawo zikuyendetsera dziko lino zikuonetsa kuti Amalawi akuyenda okha, president akuyenda sokha ndi nduna zawo. Ndiye funso ndira kuti Moses akadati adamvetsera kwambiri zakulira kwa anthu amene amayenda ndi iye kuchoka kwa Igupto, ndikukhulupirira kuti zikanakhala zovuta kwa ana Israeli kukafikano ku Kenani. Apa president ngati sayenda nda Malawi ine nimaona ngati kuti kukhala kovuta kwambiri mu September umu Malawi kuyenda nawo kukafika mdziko la Kenani. President ndi nduna aike masomphenya kwambiri pakhamu la wanthu osati anthu amene awazungulira yayi. Kwa ndi amene akuchita fero Malawians. Amene ndi Dr. George Chaima akuti president azichita disconnect kwa cabinet yawo. Koma is that practical? Kuti cabinet yo ndi imene ikuthandizira kuti aziyendesa zikolo ndi azichite connect kwambiri kwa anthu achaima. Chipende kutanthauza nchakunena kuti zikuonetsa kuti president sakumva kwambiri zolira za wanthu. Akumva kwambiri mawu amene cabinet ikuwauza. Mukati mutengere mawu amene anayankhula president kukayankha zapasona ku parliament posachedwa. Ananena kuti sakufuna anthu ena azichita dehumanize nduna zawo, kutanthauza kuti abereka nduna pamsana sadabereka Malawi yayi. Chabwino, amene ndi Dr. George Chaima, president abereka nduna pamsana sanabereke Amalawi. Jonah, you have a minute. No, apike ndimalize kunena kuti it's unfortunate kunena kuti boma la Achakwera lafika pamene lilipa anali ndi nthawi yokwanira kwambiri imene amalowa 2020 mu to make things right. Mazikuona kuti panali kulengerera kwambiri tikufika ku just 5 months to the elections madzi akufika no mukhosi ma reactions amene akubwera apa the actions ma need the reactions sukuti they're going to abweretsa yankhulokazikika. Chabwino Jonah, very very pessimistic ndimene wamalizira pamenepo kutsekanso kwa program ya Kulinji Lero tikumanenso mawa mukhale ndi Mother's Day yopa.